Ih hnoi kuv hnoi maaih ziangh hoc longx, naaiv nyei yietc ong Zioux Waanc Buv Seng, ninh duqv daaih taux naaiv yie nyei studio, Iu-Mienh Media Studio naaiv daaih. Ninh mbuox daaih ninh maaih deix nduov waac oix douc taux bun taux mienh muoz muangx. Liuz dangh mbuo zungv muangx gaax ninh maaih deix haaix nyungc oix daaih douc bun mbuo muangx oc. Oc, ih hnoi nduov laengz zingh gorngv nduov nyei, muangx weiv Bienh Sou Zanc daaih taux naaiv, gorngv yie gorngv duqv i ziex joux nduov nyei cing-jaa leiz, daaih daaih bun ninh tengx yie bungx cuotv naaiv bun lungh ndiev mienh muoz, mienh muoz doic muangx, gorngv bun gu'nguaaz-fun nqa'haav hingv muangx. Liuz tov mienh muoz doic nduov lomh nzoih tengx jienv muangx mangc gaax. Mbuo mienh muoz doic maaih yiem camv bung gorngv nduov Iu-Mienh, maaih deix corc nduov nyei gorngv daaih, se fih hnangv fih hnangv se nduov mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx oc. Gorngv tov laengz zingh mienh muoz doic muangx taux. Gorngv taux wuov cing-suiv sai gorngv nyei cing-jaa leiz oc. Mangc gaax mienh muoz doic mbuo yiem njiec ziex norm deic-bung muangx gaax lengc longc haaix. Yiem naaiv mingh lomh nzoih guangc ziangh hoc muangx. Yaac mv wuic waac lorngh ziev saeng lorngh aqv, yaac mv wuic sing. Ong-taaix zangx zuqc maa-longh zaah aqv deix, zeiv-fun cuotv duqv yaac mv cong-mengh. Zienh jiem yaac oix fei finx cunx, lorngh jiem yaac oix mueic daaih linh. Se gorngv dongh corc ih daaih kuonx deix tin-ndiev, bienh gouv seng hungh koiv tin liepc deix. Tin zeiz feix bung, deic zeiz betv gorqv, zeiz liepc yiem yaangh nyeic singx, ziouc fouv nquenc muonh, baeqv yaac nzoih zunh liuh. Bienh gouv yunh ninh zeiz tin deic, zaangc zeiz nyutc daauh njiec zeiz ziou, zeiz liepc qienh kuon zunh tin njiec, ging dinc yunh ninh goiv yienc ziou. Bienh gouv yunh ninh zeiz tin deic, zaangc zeiz nyutc daauh njiec zeiz hiaang, zeiz liepc qienh kuon zunh tin njiec, ging dinc yunh ninh goiv yienc ziuh. Guh hungh zoix tin zeiz tin deic, baengh hungh zoix deic zeiz cing-sen, zeiz duqv cing-sen mouc maanc yietv, youc zeiz gorngv horh mouc maanc nguen, zeiz liepc sen nyuonh suiv kouv, zeiz liepc m'guv dorngh dinh, zeiz njiec nyienh maanh mouc maanc cin, singx hungh zeiz ei, dorngh hungh zeiz zinh, duoqv hungh zeiz qiev, sin nongh wangh div, zeiz liepc m'guv baengh dinh, louh baan zaangc nyienh zeiz jiem oqv, korngv zuv fin-saeng, zeiz liepc juov ziou horqc dorngh nquenc leih. Doqc sou fiev nzaangc zaangc kauv, zeiz liepc ziouc fouv jien nyienh zaangc gunv zinh, laangh zinh njiec gunv hiaang, baeqc fingx ziex waanc ninh gen yuonh muonz ih liuh. Youc daaih geu jiex jingh dinc yunh ninh feix nyutc saeng-betv nyetv, hungh suiv fatv jiex daaih yiem feiv tin-ndiev maanc maanh baeqc fingx yuonh muonz ih liuh. Tin njiec goiv yienc tin deic, tin njiec mouc nyienh liuh. Youc maaih fuqv-hei zeiv mueiz liangc nyienh, cietv ziuh betv yie mouc mengh nyutc, haa louh mbiouh zaangc taux tin-dorngh. Cietv ziuh betv yie mouc mengh nyutc, haa louh siex cuotv liangc in yaang. Zeiv mueiz nyeic nyienh mouz jeiv noic horh, daav duqv 12 ciqv, hieh guonx qoux youh tin ndiev. Ziemh huaax nyienh maanh hungh suiv jiex, fin-nyienh baqv guonx qoux zunh qoux youh tin. Fin-nyienh baqv guonx taux beic guoqv, duqv jinx oqc guei zoix louc bin, hungh suiv jiex oqc guei nqoi kouv waac mouh nyienh. Fin-nyienh yaac mv sienx oqc guei waac, daav porx oqc guei zoix louc bin. Daav porx oqc guei 12 minc, fin-nyienh baqv guonx qoux zunh tin, hungh suiv jiex dingc yienh tin ndiev dingc mouc nyienh. Feix coux ziouc dingc lorngh haengh zienx, ziuh zaangc seix gen mouc gorx nyienh. Daav maa muic sien kanx jouc orn, gapv jiv oc guei nyutc yaac yunh. Zeiv mueiz nyeic nyienh mouz jeiv noic horh, feix weic juangc zoix yie nyangh torqv saeng. Yamv wuic puix ziangh maanc seix fouh cai, nqaeqv ngaanc siu hiaang qiex in gapv, nqaeqv gorngv zuangx duqv mueiz fangx jou, nqaeqv gorngv zuangx nzaeng zunh mbeu ziqc yienx, ziqc yienx naaiv njiec doix doix minc mbaih. Meih sen zoux ndiev nzuonx faam binx, aa joux faam-sing zingx gapv corng. Zeiv mueiz nyeic nyienh gapv ziangh fouh cai, i fingx mouc nyienh daaih zoux mueiz loh. Tin zaangc mouc yunh naaiv yaac mv lorqc houh, deix njiec mouc mueiz naaiv yaac mv gapv cien. Leih zoux weih mueiz zingx faang gapv, fuqv hei faang gapv zingx ziangh sorng. Leih zoux weih mueiz zingx daaih gapv, gapv ziangh cai doix liangc fingx zingx daaih. Zeiz njiec tin ndiev nyienh maanh, yungz duqv norm dong guaa, youc fatv ziangh nyienh maanh. Suotv bun, binc wuic bun, juov ziouh nyutc nyouz jaax doh bun. Wuic bun yaac mv wuic bun, tin zaangc nyutc daauh baqv doh bun. Fatv zaangc cing-sen ziangh eu fingx, fatv njiec dongc daauh baeqv fingx cun. Zingx daaih zeix njiec tin ndiev nyienh maanh, zeix duqv maanc maanh baeqc fingx. Namh zorng luoqc fingx nyouz bun luoqc fingx, bun cuotv hmz yiem maiv juangc luoqc junv. Luoqc junv Iu-Nyienh juangc hmz yiem, sorng yiem cin-suiv junv, gorqv yiem tin-suiv junv, ziqc yiem baeqc suiv junv, meic yiem luoqc suiv junv, juang yiem dorngh baengh junv. Zeix maaih jiex sen borngv douh, ih siouv cuei siouv yienx, 13 minc, 12 fingx bienh gouv zeiv-fun, seng-dengv weih baengh loh. Zeix duqv 12 fingx Iu-Nyienh, 72 fingx zorngc nyienh. Zorngc nyienh gaengh dinh zuangx deic, zongc maaih 12 fingx bienh gouv zeiv-fun, yaac mv maaih zeix duqv namh zorng lingh baeqv zorng deic. Bienh gouv zeiv-fun buangh sen qiqv sen, buangh suiv qiqv suiv. Zinh nyetv nyuonx zoix namh jing ziepc buv betv maanc sen daauh deic-bung. Nzueih sen gaengh zuangx, nzueih suiv haengh youh, sen daauh zaamv baaic, gorngv suiv qiqv juangc liuh. Youc daaih jou jiex dongh cor ih daaih, yienh mauz nyeic ninh tin deic daaih hanv, faam ninh ziuh muoc cuotv jiex, zong muoc cuotv en, siem dorngh koiv ndiev, fiuv mouc liouh laangh. Laih nyouh taux coux, jienh corng mouc maaiz, jienh koux mouc laangh. Jun qiqv jun, maanh qiqv maanh, tin njiec maanc muotc qiqv juangc liuh, zingx daaih jou jiex cietv nyutc 15 nyetv. Piu-yiuh jiex koiv, liouh louc jiex jaaix, daaih taux jangv dong doz, saah ziouh fouv lorh ciang nquenc, cau siouv bun nqoi gorqv zeic hiaang. Yietv buonc bun zaangc jangv dong doz, nyeic buonc bun zaangc jangx fai doz, faam buonc bun haengh namh jing doz, feix buonc bun zaangc hoqc guangv doz, hmz buonc bun njiec wienh naamh doz, luoqc buonc bun haengh gueix ziou fouv, cietv buonc bun youh faix ziou fouv doz, betv buonc bun daaih jiepv ziou zunh. Taaih ong ziex doic bun nzaanx liuh, meih ong liouc haengh jangx dong, nyei ong liouc haengh jangx fai. Gorqv zeic bun nzaanx liuh, nyunc beiv jiem jai leih liuz doic, ziuh ziuh mbueih cuotv louc dauh ndaih. Zorqv fei youc fangv naanh faang wuic, daic ziev lorqc dong muic lorqc fai. Nyunc beiv jiem jai leih liuz doic, ziuh ziuh mbueih qiex louc dauh duang. Zorqv fei youc fangv naanh faang wuic, ziepc zeiv mbaih daaih naanh wuic buangh. Youc daaih jou jiex dongh cor ih daaih, singx hungh gueiv tin, hungh uv koiv zei, mengh ziuh cuotv seix faanv baaic tin ndiev, setv feiv maanc maanh baeqc fingx, cai maa m'geh baengh maa, nzueih hoz njoux saeng. Taaih ong zoix daaih bun nzaanx liuh, Yietv buonc zoix lorqc jangv dong doz lienh naanh ziou lienh sen nquenc, youz maaih biaux jiex jangx fai doz baengh lorqc fouv, youz maaih bun zaangc gueix liemh fouv naanh tuix hnyangx, yaac maaih bun zaangc daaix iu sen jiem-fioux nquenc, yaac maaih tuix njiec yuonh naanh doz jiem-baengh cun, yaac maaih bun njiec hoqc horqc kouv hnyangx, yaac maaih bun jiex yuonh naanh mungv sing jauv-zei deic-bung, sen daauh qiv baaic gorngv-suiv yiemv juangc liuz, zuqc beic mungv laaix baac ei hoic jiex daaih. Nyutc nyetv taaih ong ziex doic ndongx lapc yaac mv faang buangh, caengx faanv naaiv yaac mv faang nzie. Liouc qioux liouc daaih tingx fienx nyienh zunh sing wuonh. Se gorngv mungv sing baac ei deic-bung, sen daauh kuv youz kuv, sen daauh jangv jienv naaiv kuv ziuh nyienh. Yietv ninh gaengh zuangx aqv, nyeic ninh qiv yaac mv nzauh, baeqc maaih yaac mv nzauh laangh. Cietv fingx yaac zaangc aqv, nyutc yaac zaangc, baac dauv yaac nzueih aqv, nyutc yaac nzueih. Cietv fingx mbaih horngh aqv, yunh mouc ndiev, yuoqc nzoih cien zouv juangc sen jei. Maaih yunh cin leiz duqv faang wuic, mouc yunh doix minc naaiv yaac mv faang buangh. Zinh nyetv maaih yunh naaiv yunh youc buangh. Nyutc nyetv zongc zoix mungv sing baac ei deic-bung, taaih ong ziex doic baengh orn liuz, ninh dong zouh zinh naaiv yaac mv zuqc cuotv, feix gueix hungh laangh yaac mv zuqc siou. Nzueih sen gaengh zuangx, nzueih suiv haengh youh, youc daaih geu jiex dongh corc ih daaih. Njang-zou yunh ninh 1875, youc zuqc Taiv Hungh faanv ziuh faanv lunc ziou dingh. Aapv hoic sen zaangc Iu-Nyienh baeqc fingx yuonh muonz ih liuz, youc daaih geu jiex njang-zou 11, 1885, youc beic yangh geh guangv maaz, lunc faanv ziou dingh. Aapv hoic sen zaangc Iu-Nyienh baeqc fingx maanc nyienh maanh. Lorqc naanc yuonh muonz ih liuz, njang-zou 12, 1886, faaux guoqv yangh jien bieqc ziou. Gunv guoqv feix coux ziou dingh orn nzoih zuangx fouv siou laangh norpc guoqv. Gunv taux ninh zingh mingh guoqv 13, 1922, yangh jien feix coux bun nzoih gapv-jaaix. Siou-baeng zaangv guoqv ziou dingh faanv baaic gorngv-suiv siou juangc liuz, youc daaih geu jiex mingh guoqv 33, 1944, dong ging ih benv bieqc ziou faanv ziuh lunc guoqv. Baengh maanh liouh lunc, youh ziou jiex jaaix nyienh maanh lorqc naanc. Fungx baeng jiex horngc lunc taux ninh zingh mingh guoqv 43, 1954, faaux guoqv yangh jien. Gunv ziuh jiex guaan liuz, yangh jien wuic ziuh nzuonx guoqv. Liouh ging guoqv zaangc orn nzoih jienh fouv zeic gunv ziou dingh. Faam ninh feix fuix guoqv zaangc njien-youh, nzueih sen gaengh zuangx, nzueih suiv haengh youh. Youc daaih geu jiex mingh guoqv 47, 1958, liouh ging guoqv zaangc zeic faanv ziou dingh. Meiv guoqv bieqc ziou faanv ziuh faanv guoqv lunc taux mingh guoqv 63, 1975, zih hlaax saeng-faam gongx ciangv bieqc ziou. Liouh ging guoqv zaangc jienh fouv tuix dorngh nyienh maanh biaux nzaanx. Zuangx nyanc zingx daaih biaux jiex Taiv-Guoqv deic-bung, zingh korng zingh kamv mungv naan naanc mingh yienh leiz. Iu-Nyienh lorqc naanc faam ciqv muonz zinh naaiv yaac mv zuqc cuotv. Ziex dorh junh zeiv beic loz-saa, ninh dong feix gueix fioux linh kuaa. Iu-Nyienh cai-doix zorngc nyienh piau, ziex dorh nernh nyinh beic zorng daav. Minc yuangh daav waac mouc nyienh congh. Lorngh youh kuonv suiv beic qaa siux, huv lorqc pin yangh beic qunv qi. Youz daaih geu jiex mingh guoqv 64, 1976, 4 hlaax 23, zoux maaih Zioux Fingx Gauv Jiem juov mengh fou-cai nyeic nyienh siev maengc piuh cuotv, mbueiz cuotv Meiv Ziuh deic-bung, tong fienx nzuonx ziuh, zuangx ziuh gorx-youz yietc nzoih biaux jiex daaih. Mienh zunc cien, juv zunc doic, ziouc dingc ziuh gorx-youz cien-ceqv, ziuh nyienh dorh, cietv fing yaac zaangc, a'nyutc yaac zaangc, baac dauv yaac nzueih, a'nyutc yaac nzueih. Cietv fing mbaih horngh yunh mouc ndiev, yuoqc nzoih zeiv mueic juangc hiaangx linh. Dongh cor piu-yiuh jiex daic koiv, kaux diuh fei fin yienx jiu youh. Seix jiem piu daaih taux Meiv Guoqv, kaux doix cien nyienh yienx louc youh. Njien-youh yaac mv jiex Meiv Ziuh fouv, kuonx nzauh yaac mv jiex Meiv Ziuh ziou. Oix qioux haaix bin yaac mv zuqc yieqv, ndapv zaangc cie yuonh ziouh jiex ziou. Ziex dorh baengh juang benx fuqv-gueix, ziex dorh fuqv-gueix dorngx nouh fiou. Faam-gaeng kiqv nyuoqc dorngx cin coix, nyienh loz yaac mv nzauh, youh cauv lai. Maanc fuix fou-cai juangc zorng weic, feix waac bun nqoi gorqv zeic fiem. Jaax-zinh kuaah nqoi cin-baeqv yiemc, nyaanh zinh maaih saaiv youc maaih siou. Juangc zunh jiex koiv bun nzaanx liuh, juangc maaz jiex jaa gorqv zeic ziou. Taaih ong youc daaih bun nzaanx liuh, yietv buonc orn-jei Taiv Ziuh Guoqv, nyeic buonc wuih ziuh wuih nzuonx jouc ziuh ziou. Faam buonc haengh qioux Faac Ziuh Guoqv, youc maaih dorh zuangx Meiv Ziuh ziou. Bieqc cie yaac mv faang ginx, cuotv zunh yaac mv faang buangh. Liouc qioux liouc daaih juangc zoih Meiv Ziuh deic-bung, maaih yunh cin leiz duqv faang wuic, mouz yunh juangc horngz yaac mv faang buangh. Jiem-nyetv maaih yunh, yunh faang doix, liangc faang wuic. Meih mbuo naaic maengx siang-cing jaa yungz duqv dauh gueix nyei nyouz. Yie mbuo naaiv maengx yungz duqv dauh zinc nyei naamh. Nyutc nyetv zinh gitv ninh gen 240 japc zaangv. Baeqc nyeic zingx doix cai, zong gitv ninh gaeng 120 japc zaangv. 60 zingx doix cai, muoqc gitv ninh gen 60 japc zaangv. Naamh nyienh jueiv ninh dorng 18 zingx doix cai. Nyouz nyienh zaiv ninh dorng 17 zingx orn jaa. Nyutc nyetv fuqv-hei zeiv mueic dingc tin njiec. Yietv naamh puix yietv nyouz, yietv nyouz puix yietv naamh. Kuaah naamh ninh dorng 18 daanh sien yaac mv ziangh finx. Kuaah nyouz ninh dorng 17 ndoqc zoux yaac mv ziangh liemh. Qiemx cai faang puix, qiemx doix faang linh. Jiem-nyetv qiemx dauh, qiemx norm ninh saeng betv nzaangc. Ziemh faaux yaac mv duqv, ziemh njiec yaac mv buangh. Ndie-heh yaac mv bei dapc huv ziex laengc. Laanh faanx yaac mv bei caengx waaic ziex baengx. Ndaamv-faanx cuotv muonh buangh daav laatc, buangh cui laanh faanx lorqc nyienh hnyangx. Zingx daaih haengh taux meih mbuo naaic bung, gueix coux luangh winh, linh binc linh, seix daaih koiv-forv bieqc kuaah winh. Leih zoux kuaah nqoi 18 dorv, mouc zinh koiv-forv bieqc kuaah winh. Ndapv zaangc luangh doih yiemv gueix diuv, daic daamv muonc meih fuqv-gueix kuaah. Ziex muonc gueix nyouz ninh gaeng betv nzaangc, gueix ziouv yaac mv nqemh zingh. Koiv cuotv gueix nyouz ninh gaeng betv nzaangc, yie mbuo zinc ziouv ziepv daaih. Gueix nyouz ninh gaeng betv nzaangc, dorh nzuonx daav nqoi nyutc nyouz luoqc horqc sou duang. Kanx jiex ninh gaeng yaac faang doix, luoqc nzaangc yaac faang dongh. Luoqc nzaangc mbaih daaih puix luoqc sou, yiem yunh taux daauh, huonh in taux bouc. Feix weih dongh corc buoqc mouh torv saeng lorqc yaangh, puix ziangh cin seix yiem yunh, maanc seix fou cai. Tin Zaangc mouz auv zeiv yunh youc zeiv nyutc, deic njiec zeiv din youc zeiv laih. Tin ndiev nyienh nyienh siang linh ngorc, yaac mv daan ndoqc zeic jueiv linh sorng. Tin Zaangc zeiv yunh youc zeiv mouz, deic njiec zeiv din youc zeiv dorngh. Tin ndiev nyienh nyienh siang linh ngorc, yaac mv daan ndoqc zeic jueiv linh cai. Jiem nyetv zaangc jiu qioux muonc taux meih mbuo naaic bung. Sinx nqoi jiem kouv, liouc nqoi jiem nyinh. Zinh nyienh zuangx gorv hoz nyienh kiqv, zinh nyienh koi louc hoz nyienh haengh. Nyunc beiv daic ziou kaeqv maaic fei, zinh nyienh zorx fei hoz nyienh dangv. Linh binc linh, nyunc beiv daic dorngh linh coqv nqoi. Go hungh zoix tin zeix tin deic, baengh hungh zoix deic zeix cing-sen. Zeix duqv cing-sen mouc maanc njietv, youc zeix gorngv hor mouc maanc nguen. Nyunc nyetv zeix njiec, bienh gouv zeiv-fun, ei gouv daaih leiz, jiepv nyetv zingx daaih, jaax ziangh zioux bouc jiuh, gorngv ziangh zioux louc cien. Dorh duqv buon baav nyaanh zinh, dongh yaac mv zeiz dongh, hieqv yaac mv zeiz hieqv, cietv dongh betv hieqv, nduov dauh meih nyei sieqv. Meih se yaac mv nqemh zingh, dingc ziangh cing-jaa, gorngv jatv gorngv ziangh zien, gorngv zien gorngv ziangh cien. Zunh ziouc suiv, suiv ziouc zunh, nyinh waac lorqc doix, diuv zaanv lorqc hiaang. Dongh jiex ndiev, zeiv jiex minc, naamh bin mbenc cing-jaa, nyouz bin fioux linh kuaa. Jiem nyinh dunx jiex ninh dong, juov dong ziepc nyutc, zipv cing-jaa. Buangh cui nyutc zeiv taux bin, yaac mv maaih fioux duqv haaix yangc cing-jaa liuz. Mbiv mbenc faix fiuv, hungh saa faix fienx, zinh qioux cingv duqv cing-jaa, cing-jaa cingv duqv muic mienh, muic mienh youc daaih guan duqv zuangx zuangx luoqc cien. Liouh haengh cin leiz, liouh sen jiex suiv, youh louc jiex hiaang, jiex sen dapc cing-coqv, jiex suiv dapc cing-doix. Guan duqv yietc zuangx luoqc cien, cing-jaa daaih taux, faam-ziuh i yie siouc ngorc siouc kouv loh. Mv nzunc aengx bieqc naaiv mv baac cing-suiv gorngv nyei da'nyeic bouc nyei waac. Cing-suiv cing-cing lai-nyouh oqv, win-duang zuangx coix hnangv dorngh dinh. Tin njiec yietv naamh puix yietv nyouh, zunh mongc muic mienh daaih gapv cien. Cing-suiv cing-cing lai-nyouh oqv, win-duang zuangx coix mongc ziangh sorng. Tin njiec yietv naamh puix yietv nyouh, zunh mongc muic mienh daaih gapv sorng. Yietc dauh sieqv, i dauh diex, daaih taux laangh yinh zoqc hnyouv sie. Yietc dauh sieqv, i dauh maac, wangv ndaamc mengh dauh oix zoux cing-jaa. Yiem diuv yaac mv beiv yaangh luangh wuonc suiv, qiqv nyuoqc yaac mv beiv luangh houv jiex sen, qiqv coix yaac mv beiv ngongh maaz faan coqv, qiqv benc yaac mv beiv saah tui, suiv tui saah ziqc. Cing-jaa zingx dorngh horngc, fungx cien fungx taux dorngh. Cing-jaa yaac mv zieqv laic, feix cun gorx-youz yietc zuangx daaih. Zuov duqv kouv, bienx louc ngorc jienv daaih. Fuqv-gueix jueiv, ziex dorh fuqv-gueix youc njien-youh. Fuqv-gueix jaax daaih daanh bieqc ziou, ih zinh jiex liuz zeic ganh fiou. Fuqv-gueix nyouz, fuqv-gueix jaax daaih daanh bieqc dorngh. Fuqv-gueix jaax daaih daanh bieqc oqv, ih zinh jiex liuz zeic ganh dorng. Nyuonh nyetv dingc cien ziangh hoc gorngv duqv yie mbuo maaih dungz lomh wuov domh jai zorng, ih jiem taux dorngh daix daaih liemh norm norm gu'maeqc horng. Zinh nyetv dingc cien ziangh hoc gorngv duqv yie mbuo maaih jai lomh wuov domh jai zeiz, ih hnoi taux dorngh daix daaih liemh mv norm norm norqc meix. Laengz duqv hlo, mbenc duqv faix, gorngv duqv gaam, mbenc duqv zaamv, gorngv duqv nzaaih, mbenc duqv sui, kungx hmuangv zuangx cien ngorc taux daauh. Faam-benv gapv zunh nzaeng njiec koiv, baeqc mbuonv mbaih mbaih faatv njiec taan. Mouz yaangc mouz muotc njiec doix kungx dimv ziouc guei qoux i zunh luangh oqv naanh. Faam-benv gapv zunh nzaeng njiec koiv, baeqc mbuonv mbaih mbaih faatv njiec jaa. Mouz muotc njiec doix kungx dimv ziouc guei qoux i zunh luangh oqv naanh. Muic mienh zuangx zuangx luoqc cien, waac dauh gorngv yaac mv liuh, louc dauh haengh yaac mv zien. Kaux mongc zuangx zuangx luoqc cien, daic jaa cau siouv fongc horc nzie wei loh. Mv nzunc aengx taux naaiv muic mienh gorngv nyei cing-jaa leiz oc. Hinz zaiv ziuh ziuh mbueiz namh zaangc, mbueiz njiec baengh dinh hnangv ciepv juang. Fei laangh nqoi kouv ziepv yietv joux, youz nziex koiv daaih yaac mv doix zaang. Dongh zinh yaac oix yangh gaanv cunx, maaih kuaa yaac oix biuv daaih linh. Se gorngv dongh corc ih daaih zaangc yuonh japc zaangv, go hungh zeix tin, baengh hungh zeix deic. Zeix liepc yiem yaangh nyeic singx, zeix liepc ziouh fouv nquenc muonh. Baeqv yangc nzoih zunh liuh, zeix liepc sen nyuonh suiv kouv. Zeix liepc m'guv dorngh dinh, zeix maaih baeqc fingx maanc maanh. Zeix liepc baengh tin muoc daaix, nyouz zeix baengh pih zuangx haih zuangx ei. Tin njiec zeix dingc yietv naamh maiv puix yietv nyouz, dongh corc ih daaih zaangc yuonh naaiv japc zaangv ninh gaeng. Nyienh saeng 3864, baengh zouv siouc loh, weih zoux nutc nyienh buoqc nzaaix, zongh zouv hiaangx in, naamh nyienh torqv saeng, 365, ciqv saauv guei dorngh. Nyouz nyienh torqv saeng 365, haengh hiaang cuotv jaax yuonh muonz ih liuh. Singx hungh guei tin, goiv yienc tin ndiev nyienh maanh, zeix weih zong yuonh japc zaangv bun mengh. Naamh nyienh nyouz nyienh, nyienh saeng 365, weih zoux nunc nyienh, buoqc nzaaix zongh zouv hiaangx in, naamh nyienh 125, ciqv saauv guei dorngh. Nyouz nyienh 125, haengh hiaang cuotv jaax, youz daaih jou jiex haac yuonh japc zaangv ninh gen. Nyienh saeng 125, weih zoux nunc nyienh, buoqc nzaaix seng zong hiaangx in, naamh nyienh 30, ciqv saauv guei dorngh. Nyouz nyienh 30, haengh hiaang cuotv jaax, yuonh muonz ih liuh, youz daaih jou jiex muoc jitv ninh gen. Youz faanv ji guaih gorqv fin-saeng, qiev siu horqc dorngh, liouh yienx fioux zoih baav batv, zoqc nzuonx 60 japc zaangv, naamh nyienh jueiv ninh dorng 18, ciqv saauv guei dorngh. Nyouz nyienh zaiv ninh dorng 18, haengh hiaang cuotv jaax yuonh muonz ih liuh. Zeix njiec nyienh maanh mouh maanc cin, bienh gouv zeix ei, dorngh hungh zeix zinh, duoqv hungh zeix qiev, sien nongh wangh dix zeix liepc m'guv baengh dinh, louh baan zaangc nyienh zeix jiem oqv, korngv zuv fin-saeng zeix liepc juov ziou horqc dorngh nquenc leih. Doqc sou fiev nzaangc, zaangc kauv zeix liepc ziou fouv nquenc muonh. Zaangc gunv laangh zinh njiec gunv hiaang, baeqc fingx ziex waanc ninh gen yuonh muonz ih liuh. Youz daaih jou jiex jingh dinc yunh ninh feix nyutc saeng-betv nyetv, hungh suiv faatv daaih faatv jiex daaih. Yiem feiv tin ndiev maanc maanh baeqc fingx yuonh muonz ih liuh. Tin njiec goiv yienc, tin deic, tin njiec mouc nyienh liuh. Youz maaih fuqv hei zeiv mueic nyangc liangc nyienh, cietv ziuh betv yie mouc mengh nyutc, haa loh mbiouh zaangc taux tin-dorngh. Cietv ziuh betv yie mouc mengh nyutc, haa loh siex cuotv liangc in yaang. Zeiv mueic nyeic nyienh mouz jeiv noic horh, daav duqv 12 ciqv hieh guon qioux youh tin-ndiev. Ziemh lorh nyienh maanc hungh suiv jiex, fin-nyienh baqv guon qioux zunh tin. Fin-nyienh baqv guon taux beic guoqv, duqv jin oqc guei zoix louc bin. Hungh suiv jiex oqc guei nqoi kouv waac mouh nyienh. Fin-nyienh yaac mv sienx oqc guei waac, daav porx oqc guei zoix louc bin. Daav porx oqc guei 12 minc, fin-nyienh baqv guon qioux zunh tin. Hungh suiv jiex dingc yienh tin-ndiev dingc mouc nyienh, feix coux ziouh dingh lorngh haengh zienh, ziuh zaangc seix gen mouc gorx nyienh. Daav maaz weih sien nzuonx jouc orn, gapv kiv oqc guei nyutc yaac yunh. Zeiv mueic nyeic nyienh mouz jeiv noic horh, feix weih juangc zoix yie nyaangh torqv saeng. Yaac mv wuic puix ziangh cin seix yiem yunh, maanc seix fouh cai. Nqaeqv ngaanc siuh hiaang qiex in gapv, nqaeqv gorngv zuangx duqv mueiz fangh geu, nqaeqv horh nzaeng zunh mbeu ziqc yienx. Ziqc yienx njiec dorngh doix minc mbaaih, meih sen zouc ndiev nzuonx faam binx. Aa-joux faam sing zingx gapv sorng, zeiv mueic nyeic nyienh gapv ziangh fouh cai, i fingx mouc nyienh daaih zoux mueiz loh. Tin zaangc mouc yunh yaac mv lorz houh, deic njiec mouc muic yaac mv gapv cien, yaac mv gapv huon. Leih zoux weih muic zingx faang gapv, fuqv hei faang gapv zingx ziangh sorng. Leih zoux weih muic zingx daaih gapv, gapv ziangh fouh cai i fingx zingx daaih zeix njiec. Tin-ndiev nyienh maanc zeix duqv dong guaa, yietc norm dong guaa, youc fatv ziangh mienh maanc. Suotv bun, suotv bun yaac mv wuic bun, juov ziouh nyutc nyouz jaax doh bun, wuic bun yaac mv wuic bun, tin zaangc nyutc daauh baqv doh bun. Fatv zaangc cing-sen ziangh iu fingx, fatv njiec dongc daauh baeqv fingx cun. Zingx daaih zeix njiec tin-ndiev nyienh maanc, zeix duqv maanc maanc baeqc fingx. Normh bun luoqc fingx, nyouz bun luoqc fingx, bun cuotv hmz yiem juangc luoqc junx, luoqc junx iu nyienh juangc hmz yiem. Sorng yiem cin-suiv junx, gorqv yiem tin-suiv junx, meic yiem luoqc suiv junx, zingx yiem baeqc suiv junx, jong yiem dorngh baengh junx, zeix maaih jiex sen borngv douh, ih siouv cui, ih siouv cui siouv yienx, 12 faam, 13 minc, 12 fingx, bienh gouv zeiv-fun. Seng-dengv weih baengh loh, zeix duqv 12 fingx Iu-Nyienh. 72 fingx zorngc nyienh, zorngc nyienh gaengh dinh zuangx deic, zongc maaih 12 fingx bienh gouv zeiv-fun yaac mv maaih, zeix duqv namh zorng lingh baeqv zorng deic, bienh gouv zeiv-fun buangh sen jiqv sen, buangh suiv jiqv suiv. Zinh nyetv nyuonx zoix namh jing ziepc buv betv maanc sen dauh deic-bung, nzueih sen gaengh zuangx nzueih suiv haengh youh. Sen dauh zaamv baaic gorngv-suiv qiqv juangc liuh, youc daaih jouh jiex dongh corc ih daaih. Yienh maauh nyeic ninh tin deic daaix haanz, faam ninh ziuh muoc cuotv qiev, zong muoc cuotv in. Siem dorngh koiv ndiev, fiuv mouc liouh laangh. Laih nyouh taux coux, jienh corng mouc maaiz, jienh koux mouc laangh. Jun qiqv jun, maanc qiqv maanc, tin ndiev maanc muotc qiqv juangc liuh. Zingx daaih jouh jiex cietv nyutc 15 nyetv, piu yangh jiex koiv, youh louc jiex jai, daaih taux jangx dong saengv lorh ciang nquenc, lorh saah ziou fouv lorh ciang nquenc, cau siouv bun nqoi gorqv zeic hiang. Yietv buonc bun zaangc jangv dong doz, nyeic buonc bun zaangc jangx fai doz, faam buonc bun haengh namh jing doz, feix buonc bun zaangc hoqc guangv doz, hmz buonc bun zaangc yuonh naanh doz, luoqc buonc bun haengh gueix ziou fouv, cietv buonc bun youh fai ziou doz, betv buonc bun daaih jiepv ziou zunh. Taaih ong ziex doic bun nzaanx liuh, meih ong haengh mingh jangx dong, mv nyei ong liouc haengh jangx fai. Gorqv zeiz bun nqoi liuz loh, nyunc beiv jiem jai leih liuz doic, ziuh ziuh mbueiz cuotv louc dauh ndaaih. Zorqv fei youz fangv naanh faang wuic, daic zieqv lorqc dongh muic lorqc fai. Nyunc beiv jiem jai leih liuz doic, ziuh ziuh mbueiz qiex louc dauh duang. Zorqv fei youz fangv naanh faang wuic, ziepc zeiv mbaih daaih naanh wuic buang loh. Youz daaih jou jiex dongh corc ih daaih, singx hungh gueiv tin, hungh uv koiv zei, mengh ziuh cuotv seix, faanv baaic tin-ndiev. Setv feiv maanc maanh baeqc fingx, cai maanh m'geh baengh maaz nzueic hoz njoux saeng. Taaih ong zoix daaih bun nzaanx liuh, yietv buonc zongc zoix jangx dong doz, lienh naanh zaau, lienh sen nquenc. Youc maaih biaux jiex jangx fai doz baengh lorqc fouv. Youc maaih bun zaangc guei liemh fouv naanh tuix hiaang. Yaac maaih bun zaangc daaix iu sen jiem fioux nquenc. Yaac maaih tuix njiec yuonh naanh doz jiem baengh cun. Yaac maaih bun njiec horqc kouv hiaang. Yaac maaih bun jiex yuonh naanh mungv laaix jauv-zei deic-bung, sen dauh qiv baaic gorngv-suiv yiemv zuangx liuh. Zoux beix mungv laaix baac-ei hoic jiex daaih. Nyutc nyetv taaih ong siex doic, ndongx lapc yaac mv faang buangh, caengx faanv yaac mv faang nzie. Liouc qouv liouc daaih, tingx fienx nyienh zunh sing wuonh. Seix gorngv mungv sing baac-ei deic-bung, sen dauh kuv youc kuv, sen dauh jangv jienv kuv nzie liangh, kuv ziuh nyienh. Yietv ninh gaeng-zuangx nyeic ninh qiv, yaac mv nzauh baeqc hueiv, yaac mv nzauh laangh. Cietv fing yaac zaangc, nyutc yaac zaangc, baac dauv yaac nzueih, nyutc yaac nzueih. Cin cietv fing mbaih horngh yunh mouc ndiev, yuoqc nzoih cien zouv juangc sen jeiv. Maaih yunh cin leih duqv faang wuic, mouc yunh doix minc naaiv yaac mv faang buangh. Nyutc nyetv maaih yunh naaiv yunh faang doix aqv. Nyutc nyetv zongc zoix mungv sing baac-ei deic-bung, taaih ong siex doic baengh orn liuz, ninh dongh zouh zinh naaiv yaac mv zuqc cuotv, fei gueix hungh laangh yaac mv zuqc siou. Nzueih sen gaeng-zuangx, nzueih suiv haengh youh, youc daaih giu jiex dongh corc ih daaih. Njang-zou yunh ninh 1875, youc daaih Taiv Guoqv, Taiv Hungh faanv lunc, ziouc dingh aapv hoic sen zaangc Iu-Nyienh baeqc fingx yuonh muonz ih liuz, youc daaih jiu jiex njang-zou 11, 1885, youc beic yangh geh guangv maaz lunc faanv, ziouc dingh aapv hoic sen zaangc Iu-Nyienh baeqc fingx nyienh maanh lorqc naanc. Yuonh muonz ih liuz, njang-zou 12, 1886, Faatv Guoqv yangh jien bieqc Ziou Gunv Guoqv, feix coux ziouc dingh orn nzoih zuangx fouv, siou laangh norqc guoqv gunv taux ninh zingh. Mingh Guoqv 30, 1922, yangh jien feix coux bun nzoih gapv jaaix, siou-baeng zaangv guoqv, ziouc dingh faanv baaic gorngv-suiv qiqv juangc liuz, youc daaih geu jiex Mingh Guoqv 33, 1944, Dong Ging Yic Benv bieqc Ziou faanv ziuh lunc guoqv, baeng maanh liouh lunc, youh ziou jiex jaaix, nyienh maanh lorqc naanc, fungx baeng jiex horngc, lunc taux ninh zingh. Mingh Guoqv 43, 1954, Faatv Guoqv yangh jien gunv ziuh jiex guaan liuz, yangh jien wuic ziuh nzuonx guoqv, liaauh ging guoqv zaangc orn nzoih zuangx fouv, zeiz gunv ziouc dingh faam ninh feix fuix guoqv zaangc njien-youh, nzueih sen gaeng-zuangx, nzueih suiv haengh youh. Youc daaih geu jiex Mingh Guoqv 47, 1958, liaauh ging guoqv zaangc zeiz faanv ziouc dingh. Meiv Guoqv bieqc Ziou faanv ziuh faanv guoqv lunc taux Mingh Guoqv 63, 1975, zih hlaax saeng-faam gongx ciangv bieqc Ziou, liaauh ging guoqv zaangc jienh fouv tuix dorngh, nyienh maanh biaux nzaanx zuangx nyienh, zingx daaih biaux jiex Taiv Guoqv deic-bung, zingh korng zingh kamv, mungv naan naanc mingh nquenc leiz. Iu-Nyienh lorqc naanc 30 muonc zinh naaiv yaac mv zuqc cuotv, ziex dorh jun-zeiv beic loh saa. Ninh dong feix gueix fioux linh kuaa, Iu-Nyienh cai-doix zorngc nyienh piau, ziex dorh nernh nyienh beic zorngc daav. Mienh yuangh daav duqv mouc nyienh congh, lorngh youh kuonv sueiv beic qaa siux, huv lorqc pin yaangh beic qunv ki. Youc daaih jou jiex mingh guoqv 40, 64, 1976, 4 hlaax 23, zongc maaih Zioux Fingx Gauv Jiem juov mengh fou-cai nyeic nyienh, siev maengc mbueiz cuotv Meiv Ziuh deic-bung, tong fienx nzuonx ziuh, zuangx ziuh gorx-youz, yietc nzoih biaux jiex daaih, nyienh zunc cien juv zunc doic, ziouc dingc ziuh gorx-youz cien-ceqv, ziuh mienh dorh, cietv fingx yaac zaangc, nyutc yaac zaangc, baac dauv yaac nzueih, nyutc yaac nzueih. Cietv fingx mbaih horngh yunh mouc ndiev, yuoqc nzoih zeiv mueic juangc hnyangx linh, dongh cor piu-yiu jiex daic koiv, kaux diuh fei fin yienx jiu youh. Seix jiem piu daaih taux Meiv Guoqv, kaux doix cien nyienh yienx louc youh. Njien-youh yaac mv jiex Meiv Ziou fouv, kuon nzauh yaac mv jiex Meiv Ziuh ziou. Oix qioux haaix bin yaac mv zuqc yieqv, ndapv zaangc cie yuonh ziouc jiex ziou. Ziex dorh baengh juangc benx fuqv-gueix, ziex dorh fuqv-gueix dorngx nouh fiou. Faang-gaeng kiqv nyuoqc dorngx cin coix, loz nyienh, nyienh loz yaac mv nzauh, youh cauv lai. Maanc fuix fou-cai juangc zorngh weic, feix waac bun nqoi gorqv zeic fiem. Jaax-zinh kuaah nqoi cin baeqv yiemc, nyaanh zinh maaih saaiv youc maaih siou. Juangc zunh jiex koiv bun nzaanx liuh, juangc maah jiex jaa gorqv zeic ziou. Youc daaih bun nzaanx liuh, yietv buonc orn jei Taiv Ziuh Guoqv, nyeic buonc wuih nzuonx Jiouc Ziuh Ziou, faam buonc haengh qioux Faac Ziuh Guoqv, youc maaih dorh zuangx Meiv Ziuh Ziou. Bieqc cie yaac mv faang ginx, cuotv zunh yaac mv faang buangh. Liouc qioux liouc daaih, juangc zoih Meiv Guoqv deic-bung, maaih yunh cin leih duqv faang wuic, mouc yunh juangc horngz yaac mv faang buangh. Jiem nyetv maaih yunh liangc faang wuic. Aa loh, meih mbuo naaic bung siang-cing jaa yungz duqv dauh gueix nyei nyouz, gueix nyei naamh. Yie mbuo naaiv maengx yungz duqv dauh zinc nyei sieqv. Nyutc nyetv zingh gitv ninh gen, 240 japc zaangv. 200 zingx doix cai zong gitv ninh gen, 200 japc zaangv, 60 zingx doix cai. Muoqc gitv ninh gen, 60 japc zaangv. Naamh nyienh jueiv ninh dorng 18 zingx doix cai. Nyouz nyienh zaiv ninh dorng 17 zingx dorng jaa. Nyutc nyetv fuqv hei zeiv mueic dingc tin njiec, yietv naamh puix yietv nyouz, yietv nyouz puix yietv naamh. Kuaah naamh ninh dorng 18, daanh fei yaac mv ziangh finx. Kuaah nyouz ninh dorng 17, ndoqc zoqc yaac mv ziangh liemh. Qiemx cai faang puix, qiemx doix faang linh. Jiem nyetv qiemx norm ninh gaeng betv nzaangc. Ziemh faaux yaac mv duqv, ziemh njiec yaac mv buangh. Ndie-heh yaac mv bei daapc huv ziex laengc. Laanh faanx yaac mv bei caengx waac ziex baengx liuz. Ndaamv-faanx cuotv muonh buangh daav laangc, buangh cui. Laanh faanx lorqc hiaangx lorqc huaang jaa. Zingx daaih haengh taux yie mbuo naaiv bung zinc coux luangh winh, linh binc linh, seix daaih koiv-forv bieqc kuaa winh. Yienh zoux kuaah nqoi 18 dorv, nyienh hiaang fuqv-gueix bieqc huaang winh. Ndapv zaangc zinc doih yiemv zinc diuv, jiem kouv muonc nyienh baengh zinc kuaa. Ziex muonc zinc kuaa ninh gaeng betv nzaangc, gueix ziouv yaac mv nqemh zingh. Zipv duqv zinc nyouz ninh gaeng betv nzaangc, dorh nzuonx daav nqoi nyutc nyouz. Luoqc horqc sou duang kanx jiex ninh gaeng yaac faang doix, luoqc nzaangc yaac faang dongh. Luoqc nzaangc mbaih daaih puix luoqc sou, yiem yunh taux daauh huonh in taux bouc, feix weih dongh cor buoqc mouh torqv saeng lorqc yangh, puix ziangh cin seix yiem yunh maanc fuix fou cai. Tin zaangc zeiv yunh youc zeiv nyutc, deic njiec zeiv dinh youc zeiv laih. Tin ndiev nyienh nyienh siang linh ngorc, yaac mv daan ndoqc zouc jueiv linh sorng. Tin zaangc zeiv yunh naaiv youc zeiv mouc, deic njiec zeiv dinh youc zeiv dorngh. Tin ndiev nyienh nyienh siang linh ngorc, yaac mv daan ndoqc zouc jueiv linh cai. Jiem nyietv zaangc jiuh daaih naaic taux meih mbuo naaic bung, sinx nqoi zinc kouv, liouc nqoi zinc nyinh. Zinh nyienh zuangx biouv wuov hoz nyienh qiqv, zinh nyienh koiv-louc wuov hoz nyienh haengh. Nyunc beiv daic ziou kaeqv maaic fei, zinh nyienh zoux fei hoz nyienh dangv. Linh binc linh, nyunc beiv daic dorngh linh coqv nqoi. Go hungh zoix tin zeix tin deic, baengh hungh zoix deic zeix cing-sen. Zeix duqv cing-sen mouc maanc njietv, youc zeix gorngv hor mouc maanc nguen. Nyutc nyietv zeix njiec, bienh gouv zeiv-fun, ei gouv daaih leih, jiem nyietv zingx daaih. Jaax ziangh zioux bouc jiuh, gorngv ziangh zioux louc cien. Dorh duqv cin-jiem maanc nyaanh daaih taux, yaac mv nqemh zingh eix dingc ziangh cien. Gorngv jienv naaiv gorngv ziangh zien, gorngv zien naaiv gorngv ziangh cien. Zunh ziouc suiv, suiv ziouc zunh, nyinh waac lorqc doix, ziouv zaanv lorqc hiang. Jiem jiex ndiev, nyaanh jiex minc, naamh bin mbenc cing-jaa, nyouz bin fioux linh kuaa. Jiem nyinh dunx jiex juov dong ziepc nyutc, fungx cing-jaa. Buangh cuei nyutc zeiv taux bin, yaac mv maaih fioux duqv haaix yangc linh kuaa liuz. Mbenc duqv hungh saa faix fienx, zinh daaih cingv duqv cing-jaa. Cing-jaa youc daaih cingv duqv muic-mienh, muic-mienh youc daaih guaan duqv zuangx zuangx luoqc cien. Liouh haengh cin leiz, youh sen jiex suiv, youh louc jiex hiaang. Jiex sen dapc cing-coqv, jiex suiv dapc cing-doix. Guaan duqv yietc zuangx cing-jaa daaih taux, faam-ziuh i yiez jingh dongh coux faanh meih mbuo loh. Zinh nyinh yaac mv doix hoz nyouz, junh zeiv yaac mv doix zinh nyinh. Daic jaa koiv nyinh, i siux koiv kouv i daanh. Jangv fei luoqc laangc, cau siouv nzie weih, fuqv-gueix jueiv, fuqv-gueix yaac mv nqemh naaiv daamh bieqc nyienh. Cin-lungx yangh jiem, jou baav mueic, i jiem zorng jaax yaac mv njang sien. Fuqv-gueix ziouv, fuqv-gueix youc linh naaiv daanh bieqc nyaangh. Cin-jiem maanc nyaanh jou baav mueic, zorng jaax yaac mv maaih duqv bienx faang. Fuqv-gueix ziouv, fuqv-gueix youc linh baengh zinc kuaa. Baengh juangc jaax daaih fuqv-gueix ov, i zinh jiex liuz wuov zeic ganh zorng. Zinc kuaa ndapv bieqc gueix kuaa ov, yunh hnangv juov jing maanc leiz hiaang. Yaac mv douh baeqv bin zienh zou buv, oix douh nyangh ziev kuv nzie weih. Cing-jaa muic-mienh daaih duqv zuangx zuangx luoqc cien. Daaih se mv zeiz kongx daaih, nzuonx se mv zeiz kongx nzuonx. Daaih youc jiem-saa jiex zunh ndiev, nzuonx yaac nyaanh gapv zunh jiex zunh daauh. Cing-jaa yaac mv dorng horngc, yaac mv zieqv ciouv bienx louc nyanc jienv daaih, yaac mv zieqv guh daa hueih huv tiux bieqc hueih nzueic laih. Juv jaic jaan camv, yungh jaic nziaaux hlo, zeiv mueic faix luoqc cien zuangx. Yietc dauh sieqv i dauh maac, zinh muonh qiqv taux cenx dangh caa. Yietc norm, yietc dauh sieqv i dauh diex, daaih se laangh yinh douv yaac mv jei. Qiqv ziouv beiv hnangv yangh luangh wuonc suiv, qiqv nyuoqc beiv hnangv luangh houv jiex sen, qiqv benc beiv hnangv suiv tui saa ziqc, qiqv coix beiv hnangv ngongh maaz faan cov. dungz njoh bungx kungx, diuh ongx bungx huaang, nyunc nyetv gorngv cien ziangh hoc, gorngv duqv faix nyanc duqv hlo, gorngv duqv zoqc nyanc duqv camv, gorngv duqv gaam, gorngv duqv im nyanc duqv gaam. Daaih se ziouv nyienh mienz winh diuv, qiux se kaeqv nyienh yiemv liuz kong. Mienz winh diuh ongx, kaeqv yiemv liuz, yaac mv maaih bienx zaanv zanc jaa bungh. Daaih se ziouv nyienh mienz winh coix, qiux se kaeqv nyienh yiemv liuz huaang. Mienz winh cin-coix, kaeqv yiemv liuz, yaac mv maaih bienx dorv zanc jaa duang. 11 dorh daaih yietc dorv faix fiuv hongh kuaa, ndapv bieqc luangh winh. Giou baav meih mbuo gong-bou luoqc louc zeic ganh yienx daaix loh. Nyanc jiex leiz, nyanc jiex zinh, nyanc jiex leiz, waac daauh gorngv yaac mv liuz, louc daauh haengh yaac mv zienx, louc mueiz haengh yaac mv nzoih. Ninh hoc suiv ngen faang gapv, louc ngen faang buangh, zingx duqv winh en dapc ziec. Jiex hoc suiv ngen yaac mv faang gapv, louc ngen yaac mv faang buangh, yaac mv duqv winh en dapc ziec. Mbeu njiec feix koiv luangh muonh, yaac mv maaih haaix yangh zingh en aqv loh. Cing-jaa leiz se nduov duqv gorngv deix an jienv naaiv hnangv nor. Jiex daaih yie gorngv i diuh naaiv nduov nyei camx hungh dorngh nyei nzung oc. Cen oc, cen aac, dongh corc liouh faam zeiv maah nyei gouv, cen aac, maaih gouv laaix camv hungh oc, lorh dorngh oc. Fuqv hei zeiv gouv naaic zunc tin njiec oc, yaac zeiv se naaic gen jaax zoqc lorh daaih oc. Gengh dingc yunh ninh naaic fei nyutc nyei betv auv, zeiv naaic ziangh gouv laaix camv hungh oc, lorh dorngh oc. Yangh doz gitv laangc hongx korv nyei taux yuoqc naaic nzoih zeiv muic camv hungh oc, lorh dorngh oc. Hnyangx daaih naaic tim qiex sienx hungh miuc oc, yuoqc naaic nzoih zeiv muic camv hungh oc, lorh dorngh oc. Dongh tengx baaix qin jiemx bui zaanv oc, naaic yiem luoqc junv houc hungh oc, lorh dorngh oc. Hungh dorngh aac, pou qin aac, zeiz jiemx bui nyei ziouc luoqc horpc dunh yunh camv qiqv lorh huon oc. Jiem daanh aac, tim qiex cin ninh suiv oc, yangh luangh wuonx suiv lorh camv hungh oc, lorh dorngh oc. Baac gengh guaav borngv hungh duqv nyei yiem oc, liangx yunh jengh korv doix zaangc o, mbaih o. Betv nzaangc gengh korv doix minc nyei puix o, laih nyouc hiepv lingc lorh hungh o, lorh dorngx o. Baac gengh guaav borngv tim mengh nzaangc o, liangx yunh ziangh cai jouh doix lorh o, lorh jouh. Cing-sen maanc suiv liouc faang gapv o, buangh sen maaih yunh juangc weic lorh o, lorh mbaih o. Jangv guoqv zuangx cien daaih houh jaax o, ceng yinh luoqc horngz lorh kuv njienc o, lorh youh. Houx jiex sienh huon ziangh yunh mouc o, maanc fuix cunx ciou jouh doix lorh o, lorh jouh. Benx jiem dongh youh nyutc nyouh o, jiem dongh nyutc nyouh lorh siou orn o, fiem o. Zaangc se naaiv njiec suiv dongh jiuh louc o, siouv se duqv naaiv yunh kuaah dorh lorh o, lorh nzoih o. Ndongc hnangv siem-sen ndaangc nzengc nyei zoux o, duqv hnangv taaih naaiv yangh mbienv taaih lorh o, lorh yiem o. Buangh cui jangx koi nyouc hiepv nyei lingc o, laih nyouc hiepv lingc lorh maiv nzuonx youh nzuonx hengx o, hengx o. Baengh deix jangx deix naaiv wuov jiex nyei laangz o, suiv yiem dinc dorngh wuov zeiz o, cing o. Zienh cui singx cei naaiv maaih yunh buonc o, ziqc yiem zanc doic wuonv maanc o, lorh ninh o. Zienh zoux guei bun ziangx sorng zoux o, nziouv naaiv ziuc nyutc laangz lorh biuv gienh o, lorh youh. Cuiv siouv lorh sai naaiv daaih jiex nyei leiz o, yienh cuotv sienh huonh ziangh zoux o, liemh o. Yietv sorng fongc waangc zeiz mbueix naamh zaangc o, mbueix njiec dongh tengx nzipc zouv lorh o, lorh hungh o. Mbuo nyei camv hungh dorngh nyei nzung se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo tov meih mbuo muangx taux se la'guaih muangx. Mbuo nyei se nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh.